Hake Ranjit Mia Salbagani BSF Frontier Headquarter Azagani DIG Eke Sarma Baibo Malalakya je illegal immigrant Bangladeshi hayake Rohingya rok je Tripura raja se tika hapmani borongno kahamke jajuike rutugui borongno hornani bage tai bo memorandum bo yaprka tai je national central ni bisingte 30 days ni bisingo Bangladeshi illegal immigrant rokno rutugui karina ni hini samani borok bo samung khlainai tai bongni kwbangma je koklam rok salakya nei bo Facebook ni bisingte bo omo miao post khlai saka tai bo omoni bade bo Assam Rifle ni DIG baibo malai mani miao norok nukuna bini Facebook ni bisingte hage bo tabu kwbangma samungklai tongo Bangladeshi illegal immigrant tai Rohingya rok Tripura raja se tika habai oro tongi tongfaimani borokno kahamke rutugui inquiry khlai verification khaimani yagulo borokno horirani bagai hage tini 27 May Ramchandra Gato borok tini rally khalanya ojago kono party ya norok nukuna osikango ayang belonia side phasingo rally khalimani joto Tiprasa bai aro fele kono party ni kre just ni India ni flag ye rally khalayo that means joto no kono party sati hinyawe joto borok thanjaklai Tiprasa rok tai kubuni bosong panong thung hake je Bangladesh illegal immigrant or habai tongi tongphane rong no amorong rutugui karinani bagai amor rally tumani bagai himale hazar lakh Bangladeshi illegal immigrant o jagao habai tongo जों नुगैबो tongo video ni bisingtui tai kwbangma police rok bo romui tongo tai busukse romjagya borok live haina o jagao tongui tongna tai kwbangma Bangladeshi rok border of problem khaimani chini BSF rok video ni bisingtui tai media rok ni bisingtui nugui mana social media ni bisingtui ro Bangladesh o tarkini NGO phaye bongi mindset no ulta pulta khlaye je India ni kwbangma thai tongmani North East tai kwbangma West Bengal Jharkhand Odisha rok no bongni Bangladesh ni part nei bongni ajagao university rogo sawi bongni mindset change khlai tongmani ulta pulta khlai gunda hake andikeno Bangladeshi rongni mindset to je India ni North East hake West Bengal tai Odisha te je tongmani borok map salamani greater Bangladesh nei amorok joto Bangladesh ni part tongmani agi a thai rok nei borok kwbangma jagao illegal immigrant phai tebo phaine kwbang burung hake amorok nugmani yagulo no Bubagra bo je greater Tripura land je Chittagong amo agini Tripura ni area tongmani hake kumila rok joton Tripura ni andaro tongmani hai hinei amorok no joto greater Tripura land salamne nangka hani samani hake tabu Assam ni CM Himanto Biswa Sharma bo amtini huni sao je ayang Bangladesh ni kuchuk saka Rangpur tongmani amo India o nahar panya nango je tolani Chittagong tongmani amo yang India o nahar panya nango hunei bo statement ni khate sakat hake amono 19 May o Ministry of Home Affairs ni bisingte hake central government ni bisingte notice jangmani hake daigi mungre jangmani je Bangladesh illegal immigrant hake Rohingya Myanmar ni je illegal immigrant tongi tongnai borong no rutugui karidi tai DM tai district level ni bisingte samung khlai de amo hne hake chini Tripura ni Tiprasa leader Ranjit chongro samung khlai tongo tabuk amo kwbangma je officer nini BSF pano ungthung nini Assam Rifle pano ungthung DM pano ungthung kwbangma district ni SP pano ungthung borok bai malai kwbangma o samung no dakti plak khlainani bagai try khlailai tonglayo hake Bubagra no usikango Gomoti district ni DM torit kanti chakma je kok salainani hinei je bobai malainani thangmani ajagao malainani permission de liya bono tai 1 month bono call log message rok khlai tongmani malainani bagai appointment nanani bagai hake kunphano respond dia hani samani hake a news no tabu kwbangma national media rok coverage khlaijak tai bo miao amono tui bo live phaye Facebook live phaye kok samani amrong no tabu kwbangma news ni bisingtei kok sijak bongni website article logo hake kubuni haste ro kai Bangladeshi illegal immigrant no honani bagi try khlaile si tonglaikha rotuk laye kwbangma je ajagao bongni samung rok khlailai bongni government ni bisingtei Odisha hairogo hake chini o jagao ngakai tmani bagi je hapang tongnai rok borok chaitogya angi tong je Ranjit chong je Tiprasa leader rok simi amono amtike chaitoge tongnani na amte hake tabu kwbangma Tiprasa rok ni sumung social media bisingtei panung thung kwbangma o Bangladeshi illegal immigrant rok ni video khlaigake omoni tolao amte hai comment hayo hake norok amte haino tebo video nai tongnani bagi
channel no subscribe khlair di khoksa rang nangla khaipano nor kaisa subscribe khlair ga kai belai ke help man thangnai chini bage teba amte hai video kata kata update dinani bage hage tabuk Ranjit chong kabangma je kotor borok rok bai BSF ni DIG tai Assam Rifle ni DIG tai kabangma district wise amte hai samung khlaini ni bage district ni DM tai SP rok bai bo malai tongmani kabangma thai tai kabangma district go Bangladeshi illegal immigrant no rutugui horna ni bage ang central jepro notice man yagulo ai kabangma je Bubagra songrok ni dagi mungbanyo omo choliwi tongo Ranjit bo sawi tongo tai kabangma no Bubagra ni live rok no khuna borok meeting khlaijak rok hake o jago party no party hiyawe tai nijini iguno norei jotono thansa khlaiye amte heke kokti sawi omo dori flapla khlainani na khatir prawo amo nung jesa party ni phanang thung hake je Bubagra ni bodolo tongnai boni leader tongnai jotono miliwe kokti sawi Bangladeshi illegal immigrant no jesa kapano dakti flapla tabu rutugui amo horna ni bage tabu kabangma je officer kotor tongnai borok jar area wa amte heke MLS rok tai kabangma je minister tongnai rok Tiprasa rongni borok amdike samung khlaina nangka Ranjit chimia Ranjit haite bu kabangma je Tiprasa rongni leader tongmani borok bo samung khlaina ni nango tamani bage himale Ranjit chimi Bubagra to bo hanyo dasimi dagi ne boto amdike no chongiri hojak bini kokbani khlaijak tongmo Ranjit tong age Ranjit ni bising tai tebo kabangma je Tiprasa ni leader tongnai borok bo khlaina ni nango hage amano Tiprasa ro andike thanchangna nango je Bubagra osekango Gomoti ni je district ni DM bai habri jagi angmani amano tei Tiprasa ro kabangma thanchangai kok salaikya social media ni bisingte a jaga social media o kabangma borok rok amde heke kok salayo je Bubagra ni se kok khnalia Bubagra che malaina ni bagei jora ri anga kai sadharon borok no bo malaina ni bagei jora deri no borok no damdari no ni Bubagra no damri anga ka sadharon borok lukurong no damdari no amte hai nei kabangma social media ni bisingte kok salai tonglayo tamani bage male Bubagra song tamani bagele district go borok kok sanai bage ajagni DM ro bai thangna ba je tabuk situation choli tongmani Bangladeshi illegal immigrant rok habai tongmani te kabangma je ayang south side facing rogo yang west side facing rogo ayang north side facing rogo je border kinar ari rogo je illegal immigrant habu ni kabangma kok khanai tongmani report hai tongmani je leader rong ni bisingte je kabangma kamini borok rok salai tongai mane haike amorong no tino kok sanani bagei thangkana Bubagra songrok bo tamni bagei male tabuk to tai tomole haike kabangma onyo samung botongna haipena amo botong main tabuni karon reason gake tamani bagei male je o sikango je amte hai gotna ngmani yaglo Gomoti o miya Bubagra life hai pro bob sai tong je kabangma je bini leaders tongne ro MLS tongne ro norok jotono Ranjit no simi sai amo je kabangma Ranjit hai leader tongne ro norok jotono jar area ni district go thangai ajagni DM bai malai di kabangma kok salai di SP bai malai di je Bangladeshi illegal immigrant habai tongmani raija se teka amro no enquiry khlai honani chesta khlai di hake amro reason ni bagino bo ajago malai ni thangana tai kabangma je bo ajago samabo kabangma leader ni sawo je hake je bini leader tongne rok Tiprasa leader tongne rok jotono samung khlai ni nango Ranjit chimi sasung khlai le bo biango thang kulpai ni hai chadi bo bini area o da bini amsa da samung khlai nai bini district ni je amsa da samung khlai nai kobuni district go thangna hake je ayango je Tiprasa leader tongmani gana gini norok jotono samung khlai ni nango kobangma joto miliwinyo hake kobuni party onyo tong phano jotono miliwinyo amorong no samung khlai ni nangka hachi jesa party phano ngtong thu bo hachi hake je leader rok to je kabangma pot sit tui tong nai hake norok to je borok ni je hamjangmani bongni board bai bising no amte haingule hake tabu borok rok kabangma je Tiprasa lukurok Tiprasa rok ni board bai norok kabangma leader rok ni thango hake Tiprasa rok tabung norok no nangi tongmani jorao norok logiri anga kai tai fani thinango logida mano Tiprasa rong ni hake no Bubagra bo amte hai bare Facebook live hai fanong tu kabangma meeting te gathering jagao bo rally jagaro bo amte hai sawi tongo amono kabangma Tiprasa lukurong na je Ranjit chimia Ranjit hai te ke kabangma Tiprasa leader tongmani borok bo samung khlai di hini tamani bage male Ranjit chimi samung khlai tongmani bebese amsung tonga ga bo hai te kabangma burung samung khlai kai tebo kusaho kana tebo samung aguk jang nai hini hake o video jagao no muthak jaka hake norok omono ti tom sanamo chung comment ni bisiti ki semano ta video no sajaka like ready ta channel subscribe kadi bell icon click kadi te share khlai di video no kaham tongba di thanja tongba di jotono khulumbai ke hambai